Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Una aallakaatitsinerput aallartillugu oqaaseq immaqa siulliullugu anissinnaasarput tassaanerunnguatsiarpoq kiisami. Tassa timersortunik toqqaannartumik aallakaatitsinerit sivisoorujussuarmik corona pissutigalugu uninngagallareersut maani Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik ullumiminngaanniit sapaatip ilanngullugu futsalimut unammisaqattaartut malinnaaffigisussanngorpagut. Uani timersortarfimmi isersimasut tassaapput Qaqortuni kiatillit Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, Nagdlunguup hold 1, taavalu Qaanaaq Sportsklub QSC-mut naalisarneqartartoq unammissavaat, taakku tungujortunik taartunik atisaqarput. Tassulu kissasserlerat maannakkut naammassiartuaarpoq. Taakku naammasseriarpata tikilluaqquisoqareerpat tassa KNI Cup futsalimi unammisaqattaarneq aallartissinnaanngussaaq. Tassa oktober 24, 2020 toqqaannartumik timersortunik aallakaatitsineq kingulliugallartoq pivoq, taamanikkut nunatsinni nukittuneqqusaattoqarmat aamma alutornaqisumik. Taavalu isikkamik arsaanneq eqqarsaatigalugu aggustip ulluisa 12-aappaat 2019. Taamanili nunatsinni isikkamik arsaattumik toqqaannartumik aallakaatitalik takunikuunata kiisami isiginnaarnialeqaagut. Taanna Frans Illit uku unammissussat paasiniaaffigilaarnikuuvutit, tikeraat siulliuteriarutsigit Qaanaarmiut, qanoq paasisaqarfigivigit? Tassa Peter Suersaq apersulaarnikuuara, tassanilu arsartariaaseq aalajangersimasuunngilaq, kisiannili qeqqata tungaatigut matoqqatinniarlugu pilersaaruteqarput, taava immaqa qallunaatut taallugu mand mod manderlutik, arsartut ataatsimik immikkut paarsalerlutik, kisianni imminnut qanillutik. Taava saassussinermi eqqaakannerpaa 2-2 taamatut, tunuaniittut marluullutik, taava saavani marluk, immaqa naatsorsuutigisinnaavarput paarlagiaatikannerlutik arsarsinnaassasut. Kisianni aalajangersimaqqissaarpasinngilaq arsartariaasiat, takujumaarparput pissanganaqaaq aamma qanittukkunni takoqqamminnginnatsigit Qaanaarmiut arsartut. Suu, tassa inuusuttuartaqasaartorujussuupput Qaanaarmiut, aamma ukiut agguaqatigiissillugit amerlarujussuanngillat, agguaqatigiissillugu qassinik ukioqarnersut paaseqqissaanngikkaluarlugu, taamaattoq oqaatigisinnaavarput nukarlersaat Kalaaq Carlsen, taanna 14-iinnarnik ukioqarpoq, målmandip aapparivaa nummer 16-imik kiatilik. Taavalu angajullersarivaat Qillaq Christiansen, 32-nik ukiulik, angajullersaat aamma utoqqaagisassaanngilaq, taavalu tassa amerlapput arlaqaalupput 20 ataallugit ukiullit, tassa QSC taakkua sungiusarnertik ingerlatiinnassagunikku periarfissaqarluarput ukiut tulliuttut imminnut sungiukkiartornissaminnut. Suu, tassa neriunniarta ingerlalluarumaartut aamma, neriunaateqarnaqaaq inuusuttorpaalunnik ilaatitaqartut. Qillaq Christiansen taanna isikkammi arsaannermi IT-79-imi Nuummi arsaqatigisarnikuuarput, aamma pikkorissukasiuvoq, taava qularnanngilaq uku ingerlalluarsimassagai. Aamma assammik arsarnermi malinnaasartut ilisarissajunnersivaat Qillaq Christiansen nummer 7-imik kiatilik anføreriat, taanna aamma siornatigut assammik arsarluni unammisaqattaartoqarnerani takusarnikuuarput. Taava Nallunnguarmiut taakkua tikeriarutsigit aamma illit paasiniaaffigilaarnikuugatit, kissasserneranni uunga unamminermut qanoq pilersaaruteqarnersut. Suu, immaqa uunga unamminermut tunngaqqissaanngikkaluarpoq kisianni sungiusarneq sæsoni aallartimmalli sungiusartuarnikuuppunngooq amerlanerpaat takkuttuaannarlutik kisianni paasinartumik coronap nalaani piumassuseq aamma appariangaatsiarnikuuvoq amerlasuunik. Taamaattumik kisianni ingerlaarsimapput arsaqatigiittuarlutik. Aa, ukua atii takusinnaavagut tassa ilisarnartoqarput Carl Peter Street, Peter Leibartz, Lars-Erik Rame, taakkua silami arsaattuni takusareerpagut, angajullersaallu aamma normu 10-mi kiatilik Isak Høy, 47-nik ukiulik, taamaattoq suli inuusuttunut malinnaarujoorpoq. Tassa. Oqilasuukasiuvoq. Nummer 9, Dennis Nielsen. Nummer 10, Jess Nielsen. Ukua Nagdlunguakkut ukiorpassuarni imminnut sungiusimalluarput inuusuttunik akuulaartarlutik. Aammalu ukiut kingullerni arsaqatigiittuarsimallutik taakku medaljinnanniunnernullu aamma peqataajuartarlutik. Aa, ukua Qaanaarmiut arsartuisa Aqqi Nino Aqqaluk Olsen målmandiuvoq, takussavarput kina isersimaqqaarumaarnersoq. Aqqaluk imaluunniit Kalaaq nummer 16-imi kiatilik aamma målmandioqataasussaagami. Taava aamma suli paaseqqissaanngilarput kikkut isersimaqqaarniarnersut. Kisianni aamma eqqoriarsinnaavarput anføreri taanna aamma iligiinni qitiungaatsiarpasikkami Qillaq Christiansen taanna isersimaqqaartussatut ilimanaateqarluarpoq. Aa, ukua Nagdlunguarmiut arsartussaat arsarneq aallartinngilaarnerani sungiusaasuata Niels Thomsenip oqaluuteqqissaarpai, Nielsillu sungiusaasutut ikiortigivaa Ole Brønlund, taavalu anføreriat nummer 5-imik kiateqarpoq Lars-Erik Reimer, aamma taanna isikkamik arsaannermi ukiorpaalunngulerpai, ukioqqortunngikkaluarluni pikkorissutut ilisimaneqarluni. Dommeriusussat una mikinerumaaq John Møller, Aasianninngaanneersoq, taavalu Malakias Jakobsen dommerioqatigissavaa, taavalu avataani nakkutilliisoqataassaaq Frederik Sandgren. Arsaaffimmi titarnerit ilumut eqqortumik ungasissuseqarnersut, takissuseqarnersullu misissoqqissaarneqareermata tassa erniinnannguaq arsartuusussat makitsisinneqareerpata KNI Cupimi isikkamik arsaannermi unammisaqattaarneq aallartissinnaanngussaaq. Tassa aamma isiginnaartut malugissagunarsivaat, isiginnaariaqanngilaq arsaannermut attuumassutillit, unammisaqattaarnermut attuumassutillit, taavalu aaqqissuisuni nammineq piumassutsimi suleqataasut kisimik maani Ilulissat timersortarfiani illorsuarmi isersimasinnaatitaapput, ukua takusinnaavagut siaarsimasut aappaluttumik qaqortumillu qalipaatillit taakku aamma allagartaqarput iligiit sorliit tassani killilikkap iluaniittassanersut, tassa arsarnermut soorunami avaqqunneqarsinnaanngilaq, imminnut attoqattaattarumaarput, kisianni arsarnerup avataani qanillinaveersaarnissaq taanna corona pissutigalugu inassuteqaataasoq malinneqassaaq, aamma ilanngullugu oqaluttuarisinnaavarput arsarfimmut isertigatik qarnit assiaqutaat atortassagaat aamma piumasaqaataavoq. Taavalu aamma nakkutigineqarput Ilulissani Illorsuarmi timersortarfimmi isersimasut qassiunersut Qillaq Christiansen aamma Lars-Erik Reimer makitsisinneqareermata, tassa unammineq siulleq aallartissinnaanngorpoq. Nagdlunguup isersimaqqaartui tassaavoq Paul Tobiassen normu 1-imi kiatilik. Ukua Qaanaarmiut aamma anilliaqatigeereerput, taavalu isersimaqqaartuupput Nagdlunguarmiuni Bror Bernhardsen, Lars-Erik Reimer, Brian Bernhardsen, kiisalu Peter Leibhardt. Qaanaarmiut isersimaqqaartui tassaapput Aqqaluk Nino Olsen, taavalu normu 10-mi kiatilik Jes Nielsen, normu 7-mi kiatilik Qillaq Christiansen, anføreriat, normu 9-mi kiatilik Dennis Nielsen, taanna ippassaq illermik isiginnaartut aamma ilisarissajunnarsivaa, tassa iligiinni taanna aqutsisooqataangaatsiarpoq Dennis Nielsen normu 9-mi kiatilik. Taavalu normu 4-mi kiatilik Henrik Nielsen aamma isersimaqqaarpoq, tassa taakkuupput Qaanaarmiuni isersimaqqaartut, Nagdlunguarmiullu siulliullutik arsamik aallartitsissanngortinneqarput. Tassalu arsaanneq aallartippoq Lars-Erik Reimer. Kiisami. Suu. Arsarnerit tassa aallarteqaat. Qaammaterparpassuit utaqqisimasagut qilanaarisimasarput aallartittoqaqqinnissaanik. Aallartinneqaaq. Brian Bernhardsen periarfissarsiorniartoq. Arsaq isuata tungaanut anisinneqarmat Nagdlunguaq teqeqquminngaanniit aallartitsissanngortinneqarpoq. Aamma Peter Leibhardt iserteriagaa Qillap akimmisimmagu. Isertitseriarneq siulleq Bror Bernhardsenip isimmippaa. Qillaq Christiansen Qaanaarmiuni maannakkut iliminik nuisassarsiorpoq. Kisiannili Henrik Nielsenip arsaq iluatsinngimmagu Nagdlunguarmiut maannakkut arsamik ingerlatseqqilerput. Aamma isiginnaartut malugissajunnarsivaat, nakkutilliivimmi tassa dommerbordimik qallunaatut taaneqartartumi issiasut aamma qanermikkut assiaquteqartussaasut aamma piumasaqaataavoq. Aappaa akimut ersittumik qanermigut assiaquteqarpoq aappaa. Aarit. Sassarterluarpoq Aqqaluk Olsen. Taamaalilluni Nagdlunguarmiut isertitseriarnissamut periarfissarsileraluarnerat akornuserlugu. Minutsi missaliorlugu maanna ingerlareerpoq. Suli isertitsisoqanngilaq, unammisut isiginnaakkagut tassaapput Nagdlunguup iligiivi hold etinik taaneqartut, taavalu QSC, Qaanaarmiut, Qaanaaq Sportsklub. Henrik Nielsen periarfissarsiorpoq. Tassa tunisassaarukkami. Tassa pisariaqangaatsiartarpoq taamatut futsalimi arsaattoqartillugu arsamik tigumminngitsut nikeqanngikkaangata tunisassaarunneq pileriasaarsinnaasarpoq. Aarit, Qaanaarmiut periarfissarsipput. Iserteriaraluarpaa. Attoqqallanneqarsimasoq ussersoraluarpoq, kisiannili Dennis Nielsenip iserteriarnerani arsaq målmandimit attorneqarsimanngitsoq dommeri Malakias Jakobsen naliliivoq. Aallartinnermi Nagdlunguakkut saassutaarinnikkaluartut Qaanaarmiut isertitsingajavilluinnarput kontramik taasartagaannik kiserngoorulluni. Tassa taanna eqqaaneqallattaasartoq siumut arsaq ingerlallugu arsaarneqariasaarnermi utimut periasaarsinnaanissaq ajornaqaaq. Qaanaarmiut isertitseriaqqikkaluarput. Dennis Nielsen isertitseriartoq, kisiannili frispark siulleq pivoq. Taamaalillunilu Nagdlunguarmiut arsaq maannakkut aallartitsipput. Taava tassa Carl Peter Street, tuneriarneqartoq Carl Peterip arsaq inortulaaramiuk. Suu. Nagdlunguakkunni peqataajuarsimasut aamma nalunngilluagarput Markus Jensen aamma atit nuimmata aamma nuisagaluarpoq, naluara ukunani ilaasussaanersoq imaluunniit kampit tulliuttut immaqa takussajunnarsivarput. Tassa aamma Markus Jensen Saqqami najugaqarpoq, taavalu aamma piniarnermik aalisarnermillu inuussutissarsiuteqartuulluni. Taamatut inuunermi aamma pinngortitap qanoq issusaa naalagaangaatsiartarami. Suu. Aamma Ilulissat eqqaa sikuaqangaatsiarpoq, taavunga avannamut takussavarput. Ilulissanut Saqqaminngaanniit aqqutaa umiatsiamik angallavissaanersoq, nammineq angallamminik Ilulissiallattaasarami. Tassa aamma massakkut qilalukkat nalaanniikkami makkukkunnullu aamma taanna pingaaruteqartorujussuulluni. Taanna Frans Ilulissarmiorpaluttalersimavoq. Naamik. Suli isertitsisoqanngilaq aamma isertitseriarnissamut periarfissamik annertoorujussuarmik suli Nagdlunguarmiut pissarsinngillat. Qaanaarmiut marlussoriarlutik isertitseriareerput maanna minutsit pingasut sekundillu 30 ingerlareerneranni. Sinaatungaaninngaanniit QSC arsamik aallartitsissanngorpoq. Suu. Tassa unamminerup affaa sivisussuseqarpoq 20 minutsi. Kisianni arsarneq uneqattaartarpoq arsaanigaangat. Taamaattumik immaqa assammi arsarnermi sivisoqatigipajaaliinnartarpaa 2 gange 30 minutsipajaanngortarpoq. Tassani naligiiffiulluartumik minutsimi minutsimut taanna aalajangiisuusinnaasorujussuusarpoq. Målit marluk kinguaqqagaluarlutik suli angummattoqarsinnaasarpoq futsalimi arsarneq sukkasoorujussuusarluni. Taamaattumik oqaatigiuminaattarpoq kikkut ajugaasinnaanersut. Nagdlunguarmiut isertitseriarnissamut periarfissarsingajalluinnarput, Aqqaluk Olsenilli arsaq siulliuffigereeraa siumoorneqaraluartoq. Nagdlunguarmiut maannakkut ingerlateqqippaat. Isak Høy periarfissarsiorpoq, inuusuit piumanngimmata ittuat periarfissarsiuleraluarpoq, takanna nukkilisoqarpoq. Qaanaarmiut ilaannik neriunniarta. Annernera annertuallaassanngitsoq. Naluara singernermigut orluarsinersoq nummer 10-mi kiatilik Jes Nielsen. Kisianni Soo. Naanngisarluni aniartorpoq tassa. Neriunniarta. Ajoqusernera, annernera qaangiutipallassinnaassasoq kisianni taamatut siatsigitillugu unamminerup sinnera soorlu iseqqissinnaassanngitsorluunniit periarfissarsiortoqarpoq. Peter Leibert. Imminnut illersorluarput Qaanaarmiut maanna minutsit sisamat sekundillu 40 ingerlareerneranni. Qillaq Christiansen. Aana. Inulaannguaramiuk. Aana isertitseriarnissamut periarfissaq. Ala. Henrik Nielsen periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq, naluara isigak sorleq isimmitsissutigikkajunnerunera saamimmut inisseqqammat arsaq talerpiulluni taanna akunnattoornalaarunarami, naluara taanna akunnattoorutigilaarneraa. Tassa arsartariaasii ersarillereerput massakkut Qaanaarmiut unammineq aallartinngitsoq oqaloqatiginerini aamma eqqaasaat. Assersuinermi inuk ataaseq assersuisut ataatsip malerusaassagaa, taamaattumik imatut taallugu mandsoptikkerineq taanna atuutsippaa aamma. Aamma Oj, tassalu uani unamminermi isertitaq siulleq Lars-Erik Reimerimit isertinneqarpoq. Minutsit tallimat sekundillu 30 ingerlareersut aajuna arriisinnerani takussavarput. Aamma isimmitsillaqqittukasiugami aamma arsaq målini inissilluarlugu taamaalilluni isertippaa. Taanna saamia qassaraarnikuunerpoq. Tassa suu. Måleriallaqqittorsuugami aamma sakkortoorujussuarmik. Tassa takoqqipparput arsamik tigumminngitsut Qaanaarmiuni nikeqannginneranni taamatut arsaartittarneq isertitsiffigineqarnissamut imaluunniit Nagdlunguarmiut isertitseriarnissamut periarfissarsinissaanut ammaasseriataartartoq, taamaattumik maani muminnermi Qaanaarmiut eqqartortariaqassavaat arsamik tigumminngitsut aamma arpallutik tunisassanngorniaqattaartassasut. Tassa aatsaannaq oqaatiginialeruttorlugu Qaanaarmiut assersuinertik iluatsilluaraat taamatut inummit ataatsimut paarsalerlutik, kisianni tassanngaannartumik måleriataarpoq Lars-Erik Reimer. Taarluinnaq isertinneqartoq. Asiajuk Jeremiassen periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Sinaatungaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Soorunami aallaqqaammut ippinnalaarpoq isiginnaartunik nilliasoqanngitsoq unammisut malinnaaffigalugit kisianni tassa pissutsit taamaapput. Nuannaarutigiinnartariaqarparput. Proa unammisoqarsinnaammat. Periarfissarsigaluarpoq. Proa Bernhardsen. Naa, Brian Bernhardsen-iuna. Aap, isertitseriaraluartoq. Tunniuteriagaq aamma una toqarsivallaanngimmat taamaalillutik Carl Peter Stritz. Taavalu Brian Bernhardsen, Peter Leibhardt. Nagdlunguaminngaanneersut tassa tuniorateruusaarput, minutsit arfineq-marluk sekundillu 15-it maanna ingerlareerput. Lars-Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Qaanaarmiunilli arsaarneqarluni. Ungasianinngaanniit Dennis Nielsen misiliigaluarpoq. Aamma arsaq siullerpaamik isertikkunikku qularnanngilaq Qaanaarmiut qiimmaallaatigissaqaat. Joo. Tassa futsalimi pissartanngorniunneq 2019-imili pimmat unamminerit uninngangaatsiarnikuupput, siorna 2020-mi nunap immikkoortukkaartumik qallunaatut regionsmesterskabinik taallugu unammisaqattaarnerit pinikuupput, taavalu aamma tassa iligiit annguttortaqarlutik marsimi, marsi aallartilaartoq unammisaqattaarnerit Nuummi pipput, aamma maani Ilulissani regionsmesterskabinnguatsiarput tassa. Taamaalillutik futsalimi GM-ertussanut anguttut inissereersut. Qaanaarmiut isimmillualaavikkaluarpaa assut. Dennis Nielsen. Ai, måli napasua eqquinnarlugu. Suli periarfissarsiorput. Nagdlunguarmiut assersueriaasia assut sukangavoq. Imatut taama paasillugu qanillipallattarpaa sukkasoorujussuarmik periarfissinnaveersaarlugit Qaanaarmiut. Aatsaannguaq takuarput aamma måleriallaqqissukasiusimapput. Aap. Assut Dennis Nielseniunerusoq isertitseriarnissamut misiliillattaavoq. Qaanaarmiut imatut assersueriaaseq aamma qasunartorujussuuvoq. Taamatut oqaatigisariaqarpoq arpannartorujussuulluni, taamaattumik unammineq naanissaanut pissanganassaaq qanoq qasujaatsigissanersoq taamatut arsaannassaguni. Taannartaa pissanganalaarpoq. Reimer isimmillualaavikkaluarpaa aasiit arsaaffiup qeqqa siumut qaangilaaginnarlugu. Dennis Nielsen periarfissarsiorpoq. Tassa taanna arsamik tigumminngitsut nikerartarnissaat qanoq pingaaruteqartigisoq takullattaavarput. Qillaq Christiansen periarfissarsiorpoq, arsarli anisimmagu Nagdlunguarmiut sinaatungaaninngaanniit Max Filemonsenertaat maannakkut aallartitsissalluni piareerpoq. Aallaqqaammut aasiit atii pulaniaqqaalaassapput. Suu. Soorlu oqaluttuullaratta taamanikkut paanaammertoqarnerani Sydamerikamiut atii allanangaatsiartut taakkua ingerlaarnitsinni sungiutissagunarsivagut. Suu. Ukua Qaanaarmiut pingaartumik takukulannginnatsigit, atii taakku sungiunniaqqaalaartussaassavagut. Ukua qatanngutigiit Nielsenikkut Qillaq Christiansenip taakku ilisarnartortaapput, kisianni ukua ilai aatsaavik ilaatigut takusagut taakku atii sungiunniagassaapput. Dennis Nielsen isertitseriaraluarpoq, Nagdlunguarmiulli ilaat eqqorsinnarlugu isuata tungaanut animmat aamma pisileeqqikkaluarpoq. Tassa kissaatiginartaraluaqaaq illoqarfiit allat aamma ataavaartumik sungiusartuarnissaat aammalu unammersuarninnut peqataasuartarnissaat aamma pingaaruteqarluinnarami, landsholdi eqqarsaatigigaanni aamma Nuumminngaanniit, Ilulissaniit, Sisimiuniit, taavalu aamma ilaannikkut Kujataarmiut aamma ataasiakkaat ilaasinnaasarlutik. Kisianni sineriak tamakkerlugu aamma takorusunnartarpoq. Arsallaqqissorsuaqartarsimassagaluarpoq. Suu. Unammersuarnernut massakkut peqataani ajortut. Suu, tassa KNI Cup maannakkut malinnaaffigisarput pilersaarusiorneqalermat, tassa nalunaarnikuugaluarput Upernavimmiut UB-83 taava aamma Uummannap sulluaninngaanneersut nalunaartunut aamma ilaanikuugaluarput. Lars-Erik Reimer isertitami aappassaa. Nagdlunguakkut siuarput 2-0. Aajuna arriisinnaanani takussavarput Mikki Brønlundip Lars-Erik tunniussaa målmandi eqquinnariarlugu tamatumuuna talerpimminik. Suu. Isertippaa. Immaqa tulliani aqqumik. Sakiammilluunniit. Suu. Sinatungaaninngaanniit Qaanaarmiut arsamik aallartitsissapput. Uku tassa eqqaaleraluarlugu una KNI Cup una maannakkut malinnaaffigisarput pilersaarusiorneqalermat Upernavimmiut UB-83 nalunaartunut ilaagaluarput kisianni angallanniarnikkut pissuteqartumik maaneeqataanngillat. Strafferlutik isertitseriartussanngortut dommeri John Møller siggarpoq. Takunngitsoorpara uanga sunarpiaq peqqutaanersoq. Uani arriillisinnerani. Soorluuna immaqa assamminik Qaanaarmiut attortoorunaraa asukiaq. Taava målmandertik taarseraallalaarpaat, naa, Nini Olsen Aqqaluk iserpoq. Peter Leibhardt isertitsivoq. Taamaalillutik Nagdlunguarmiut 3-0-imik siuarput. Minutsit 12-ngajaat maanna ingerlareerput, muminnissaq sioqqullugu maanna arsaannermi. Tassa pingajussaat. Frisparkit ila tallimassaat. Assa. Tassa futsalimi arsaannermi imatut pisoqartarami unioqqutitsinernik katersanik taaneqartartut qallunaatut akkumulere frisparkinik taasarpaat. Oqaasiliortut oqaatsit kalaallisut taaguutit akuerisaasut avammut nalunaarutigeqqammerpaat, taakkunani allassimavoq unioqqutitsinerit katersat. Qaanaarmiut maanna muminnissaq sioqqullugu tallimanngorpaat, taamaalillutik tassa arfinilissaa taamatut unioqqutitsinernut katersanut ilanngusseqqissagunik straffefigitittussaassapput. Aarit. Teqeqquaninngaanniit aallartitsisussanngorput. Qaanaarmiut saassussipput. Sinatungaaninngaanniit aallartitsissapput. Peter Leibhardt saassussivoq. Nummer 15-imik kiatilik Brian Bernhardsen. Tassa futsalimi aamma malunnartarpoq. Imaluunniit Arsartut taarseraattuartuupput, tassa ilaannikkut minutsiunngitsorluunniit taarsertissinnaasarput. Arsarneq aamma sakkortusarami sukkasuumik ingerlaannaavittoq. Taamaattumik taarseraateruusaartarput ataavartumik. Tassa KNI Cupimi Upernavimmiut saniatigut Uummannap sulluaninngaanneersut aamma pilerisuttunut ilaasimasut tusaraluarparput, kisianni aamma angallanniarnikkut pissutsit taakku apeqqutaangaatsiartaramik iligiit angalaniarneranni, taamaattumik maanna KNI Cup Ilulissani pisoq peqataaffigineqarpoq peqatigiiffinnit pingasuusunit. Nallunnguarmiut iligiit pingasut, I-69-ermiut iligiit marluk, taavalu Qaanaarmiut QSC. Roar Bernhardsen misiligaluarpoq. Inissilluaavikkaluarpaa. Aamma Qaanaarmiut målimiittuat assiilluaqattaartupilorujussuuvoq, isertitseriarnissaq målit nalaannut iserteriakkat arlallit. Isak Høy isertitseriaraluarpoq målit uniulaarlugit. Målit toraarlugit iserteriakkat arlallit. Målimiittuata Aqqaluup Nino Olsenip assertarpai. Suu. Qaanaarmiut sungiusaasuat naammagittaalliораluarput dommerinut. Immaqa frisparkertussatut isigigaluaraa. Takanna målmandiat aamma arsarluartigaluni takanna nukkilisorujussuugunarpoq. Anniarpaluppoq ajoraluartumik. Suu. Nino Olsen. Anniartorujorujussuuvoq ajoqaaq. Arriitsusinnera aajuna. Aap. Takuarput. Qanorpiaq. Takanna anniartupilorujussuuvoq aamma tusaavarput aaqqissuisuninngaanniit noqqaasoqarpaluppoq napparsimavimmut sianerisuartoqassasoq. Takanna nikiallallunilu anniangaatsiartarpoq ajoqaaq. Unamminermi siullermi Qaanaarmiut marluk taamaalillutik annermata. Siulleq orluarseriarami taava målimiittuat assiilluaqattaartigaluni Aqqaluk Nino Olsen. Unamminerup sinnera peqataaqqissinnaajunnaarpasippoq aamma napparsimavimmut sianertoqareerpasippoq takanna, dommerioqataasup aappaa Malakias Jakobsen siornatigut potoritut sulinikuuvoq, naluara suli taamatut suliaqartarnersoq kisianni misilittagaqarfigivaa taamatut annersimasunik passussineq. Kisianni Qaanaarmiut Elisa akiutinut maanna ikinialerpaat tassalu anniaqataanaq. Suu, naamik, anniartorujussuuvoq. Nikillunilu inuttaa nillerpallattarami. Napparsimavimminngaanniit ikiuukkiartortut tikiuteriarpata annikkuminartunngorlugu inissittariaqassavaat aamma niui maavaartumik tuffissalersinnarlugit maannakkut. Suu. Tassa coronaqarnerani malunnarpoq massakkut dommerbordimi issiaqataasoq Lena Ravn Davidsen aamma ikiuutipallappoq. Tassa hallimi inukikkami aamma. Suu, tassa isersimasinnaasut killeqaramik. Ajoqaaq. Assorujuk ugguaqataanarpoq. Taava målimiittup aappaa maannakkut iserpoq. Kalaaq Carlsen nukarlersaat taanna 14-iinnarnik ukioqarpoq. Unammineq ingerlaqqippoq, Nagdlunguarmiut Isak Høy arsaarneqarlunilu Qaanaarmiuniit Lars-Erik Reimer. Kingumukanneq Nikas Clausen, nummer 11-mik kiatilik Max Filemonsen. Qaanaarmiut saassussipput. Qillaq Christiansenip ingerlateriakkit iluatsinnginnamiuk, taamaalillutik Nagdlunguarmiut maannakkut arsamik ingerlatsipput. Arsaangajalluinnaqqissaarpaa, aajuna periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Isertitseriarnissaminut Qaanaarmiut David Christiansenertaat nummer 6-imik kiatilik. Aamma tassa Nagdlunguarmiut inuusuttuarartatik misiliitillattaavaat tassa. Suu. Ukua inersimanerusuinnaat isumalluutigivallaarnagit inuusuttuaqqat 20 ataallugit ukiullit. Ilai tassa nukarliit ukioq 2005-ernisat taakku inersimasuni arsaqataapput, taavalu team timeout. Qaanaarmiuninngaanniit piumasarineqarpoq. Takunngitsoorpara minutseqassit amigaataanersut muminnissap tungaanut. Aamma anersaartulaarnissaq aamma pisariaqalinnguatsiarami Qaanaarmiunut. Suu. Paarlatsissamaataat arlaliugaluarpoq kisianni isersimaannarnerusut taakku. Maanna minutsit 14-it 56-illu, sekundit 56 ingerlareerneranni nukippassuarnik atuigamik taavalu aamma ullumi suli unammeqqittussaallutik, tassa una unammisaqattaarneq qimatut aaqqissuussaavoq. Iligiit tamarmik imminnut ataasiarlutik unammereerneranni taava inissilluarnerit marluk. Inissilluarnerit marluk finalimut angutissapput, taavalu pingajuusut, taavalu sisamaasut, sisamaattut inissittut bronzennanniunnermi sapaatiupput unnukkut unammiumaarlutik. Suu. Una unammineq naammassippat unammisussat tulliit. Tassa. Tassaapput I-69 hold 2 aammalu Nagdlunguaq hold 2. Taakkua aamma pissanganarpoq kikkut arsartorujumaarneraat. Suu, tassa aamma I-69 takukulanngilarput, Nagdlunguaq anguttuukkajunnerusarami futsalimi unammersuartoqartillugu. Maallaamma aamma iligiit takukulanngisagut. Ilaammi allaat takuneq ajukkagut nuna tamakkerlugu unammersuartoqarnerani takuagut. Peter Leibartz isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli Qillaq Christiansen. Frisparki mianersuuttariaqarpaat Qaanaarmiut, tassa tallimariarlutik unioqqutitsinermi katersaani taaneqartartunik maannakkut iliuuseqareerput, arfernat straffiusussaagami. Aarit, ala Peter Leibartz. Tunillualaavikkaluarpaa. Suu. Lars-Erik Reimerip. Tassa. Aamma ukiut arlalinngoramikkat arsaateqatigiittarlutik Peter Leibartz aamma Lars-Erik Reimer. Immaqa sequngerlutilluunniit imminnut nassaarisinnaangajapput. Suu. Minutsit sisamat affarlu amigaataapput, sivisoorujussuuvoq. Minutsit sisamat qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Tassa Nagdlunguaq maannamut pingasoraarpoq. Siulliit marluk Lars-Erik Reimerimit isertinneqarput. Siulleq saamimmik isertitaalluni. Taavalu Peter Leibartz 3-0-imut isertitsisuulluni. Qaanaarmiut QSC maannamut suli isertitsinngillat. Sungiusaasuat ulluinnarni maani aarit Qaanaarmiut misiligaluarput, nummer 4-mik kiatilik. Tassa soorlu Henrik Nielsen. Qaanaarmiut sungiusaasuat Peter Suersaq. Ulluinnarni maani Ilulissani najugaqartuuvoq. Aamma assammiarsarnermi sungiusariartuartarpoq. Tassa angalaniarneq aamma akisusinnaasarami Qaanaaminngaanniillu aamma akisoorujussuusarluni taamaattumik maaniittumik. Taama sakassineq sakkortutiginngilaq arfernat tassa taamaammat straffiusussaassooq. Uanga sakassineq taama sakkortutigisorinngikkaluarpara straffertitsinermik kinguneqartussatut. Naassinnaavoq kukkusunga kisianni soorunami naliliinut assigiinngissinnaasarput. Oj, pingasoriaq. 14-inik ukiulik assiillualaavissorpoq Qaanaarmiut målimiittuat. Tassaasoq Kalaaq Carlsen. Lars-Erik pingajussaanik isertitsinissaminnut periarfissaqarluaraluarpoq. Kalaaq. Kalaaq ingerlaannassagunaq aamma soorluuna simiungaatsiarniartoq. Tassa. Matuusu. Suu. Minutsit pingasut amigaataapput muminnissamut, taavalu tassa takusinnaavarput unammisussat tulliit maanna piareersamisaalerput tulliullutik unammissat. Ei, måli napasuat aamma pingajussaat. Suu. Qaanaarmiut eqqorpaat. Aamma isimmitsillaqqissukasiugaluarpoq. Lars-Erik Reimer kisanngorlugu. Aammalu isertillugu Peter Leibhardt isertitaat sisamassaat Nagdlunguakkut. Qaanaarmiut suli isertitaqanngitsut. Taamaallutik Peter Leibhardt aamma Lars-Erik Reimer marlunnik tamarmik isertitaqarlutik turneringimi topscoreriugallarput. Tassa takullatsiaraluarparput Qaanaarmiut sukkasuumik arsaq tunioraatipallallugu arsaqaratik arpallutik. Nalunaaqutaq unitsinneqalaarallarpoq napparsimavimminngaanniit aallertut takkukkamik, uani assimi takusinnaavarput ikani matorsuakkut iseramik taava qanorpiaq pisoqarniarnersoq takoqqaalaartussaassavarput aamma apummik eqqussortoqalaarmat matup ammatsiarnerani aamma mianersorfigilaartariaqassavaat nateq masassimassappat quattoqariasaarsinnaagami. Kisianni arsarfiup ungataaniikkaluarpalluunniit futsalimi arsaannermi arsap siulliuniuffiginerani arsarfiup ungataani allaat pisoortoqarsinnaasarami. Suu. Qillaq Christiansen. Aamma arsalerillaqqittukasiugaluarpoq aamma kissaatigigaluarpaa siumut arpareertoqarsimassasoq. Eqqarsaataa ajunngivikkaluarpoq. Suu. Minutsit ataaseq sekundillu 25 amigaataapput muminnissamut, Nagdlunguarmiut sisamaraarput, Qaanaarmiut QSC maannamut suli isertitsinngitsut, taamaattoq måli napasuat sisamariarlutik eqqorpaat. Assip uuma isigisatta ungataatungaani Qaanaarmiut målimiittuat Aqqaluk Nino Olsen qipittorsinnarlugu napparsimavimminngaanniit aallersut annisissallugu maannakkut piareersarput, aajukkua sungaartunik atisallit takutsiarpagut aatsaaginnaq. Arsaq qilaamut qilaaqeqqormagu taamaallutik Nagdlunguakkut sinaaniit aallartittussanngorpaat. Lars-Erik Reimer iseqqippoq. Qaanaarmiut saassussipput periarfissarsiorlutik aammalu. Carl Peter Stridtip akornuseqqarluinnarpaa, Qillaq Christiansen periarfissarsingajallu aajuna. Isimminnialeraalu. Tassa. Angumeeqqalaalaarlugu aamma Carl Peter misilittagartuungaatsianngorpoq. Ukiorpaalunngorpai arsaateqataasarluni. 2019-imi aamma silami pissartanngoqataannguatsiarpoq Carl Peter Stritch. Tassa angisoorsuunngikkaluarluni kisianni sukkaavoq. Aamma iluaqutigilluartarpasippaa sukkassutsini. Lars-Erik Reimer isertitseqqippoq, taamaatillu Nagdlunguarmiut maannakkut tallimaraarput. Isertitat tallimat inunnit marlunnit isertinneqarput. Lars-Erik ilisarnaatigilluagaa tassa Nagdlunguamut isertitsisartuunini. Aamma uani unammersuarnermi aamma takuniarunarparput taamatut isertitaqarnerpaat ilaanniissagunnarsilluni. Minutsit, eller sekundit arfineq-pingasut amigaataapput muminnissamut. Utertillugulu. Tassalu muminnissaq sioqqullugu unamminersamut piffissaliunneqartut minutsit 20 ingerlareerput. Tassa uneqattaarnikuuvoq unammineq Qaanaarmiut marloriarlutik annertortaqarnerisa kingunerisaanik uninngangaatsiartarnikuummat taamaalilluni muminnissaq sioqqullugu arsaanneq minutsit 36 missiliorlugit sivisussuseqarpoq. Nalunaaqutarsuakkut minutsit 20-annarnik allaqqagaluartoq, tassa imaakkami futsalimi arsaannermi arsaq anigaangat frisparkertoqartussanngoraangat allatigullu pisoqaraangat tamatigut nalunaaqutaq unitsinneqartarami, taamaattumik muminnissaq sioqqullugu tamatumalu kingorna aamma mumereernermi arsaannerup sivisussusaa minutsini 20-nit sivisunerussuusarpoq. Maanna unammisut muminnermi oqaloqatigiinneranni maani Ilulissat timersortarfianinngaanniit nipangerallalaassaagut mumissinnarlutik oqaloqatigeereerlutik sassarpata maanngaanniit malinnaanerput nangissavarput. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.